في قلبي رسول الله في قلبي رسول الله يوم ميلاد الحبيب زاد في قلبي لهيبي يوم ميلاد الحبيب زاد في قلبي لهيبي واشتياقي Allah Subhanahu wa taala memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah orang yang mempunyai akhlak yang mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang agung budi pekertinya, baik di dalam bulan Ramadan ataupun di luar dari bulan Ramadan. Bagaimanakah puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk berbuat baik di waktu bulan Ramadan, dan bagaimanakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengisi hari-hari beliau di bulan Ramadan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah uswah hasanah kita, suri tauladan kita dalam segala hal. Rasulullah menjadikan puasa beliau sebagai perisai. Rasulullah menjadikan bulan Ramadan sebagai bulan untuk berderma, bulan untuk beribadah lebih daripada bulan-bulan yang lainnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita untuk bersedekah di bulan Ramadan. Bahkan beliau Rasulullah adalah orang yang paling dermawan dan lebih dermawan lagi ketika datang bulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan oleh para sahabatnya ka'annahu ar-rihul mursalah, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaikan angin yang membawa awan yang berisi air hujan, yang siap untuk menurunkan air tersebut dimanapun dia akan hujan. Dan air hujan akan membawa manfaat bagi hewan-hewan yang berada di tempat terguyur air hujan tersebut, bagi manusia yang ada di situ, dan bagi tumbuh-tumbuhan. Begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan memberikan manfaat kepada orang-orang di sekitarnya. Rasulullah mengajarkan kita untuk menjadikan puasa sebagai perisai kita agar kita lebih sabar dalam menghadapi ujian dan cobaan. Bahkan ketika bulan Ramadan hendaknya kita menjauhi perkataan kotor, perbuatan dosa. Dan jika ada orang yang mencaci maki kita, ingin kemudian mencelakai kita, katakan kepada orang tersebut, inni shaim, inni shaim. Saya sedang berpuasa, saya sedang berpuasa. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk tidak berkata-kata kotor. Orang yang tidak bisa meninggalkan perbuatan dan perkataan kotor ketika dia sedang berpuasa, maka akan mengurangi pahala ibadah puasa yang dilakukannya. Inilah akhlak mulia yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bulan Ramadan. Rasulullah memulai ibadah puasanya dengan niat. Beliau niat di malam hari, kemudian beliau makan sahur. Sahurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah diakhirkan karena beliau menganjurkan kita untuk makan sahur diakhirkan. Beliau makan sahur dengan sesuatu yang sederhana, dengan beberapa kurma ataupun dengan makanan yang sedikit. Beliau makan sahur dengan para istrinya, atau terkadang Rasulullah sahur dengan para sahabatnya.
sebagaimana Rasulullah SAW makan sahur dengan seorang sahabat bernama Zaid bin Harithah. Rasulullah SAW menyebutkan bahwa di dalam makan sahur ada berkahnya. Tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Makan sahurlah, karena sesungguhnya di dalam makan sahur itu ada berkahnya. Berkah karena makan sahur bisa menguatkan tubuh kita selama kita menjalankan ibadah puasa. Berkah karena setiap suapan makanan yang masuk ke dalam tubuh kita ketika kita sahur ada nilai ibadah. Selesai makan sahur, Rasulullah SAW kemudian kembali beribadah, salat malam sampai datangnya waktu salat subuh. Berapakah tenggang waktu antara selesainya Rasulullah makan sahur sampai datangnya waktu salat subuh? Disebutkan seukuran bacaan 50 ayat dari Al-Quran, atau kira-kira 20 menit. Rasulullah SAW kemudian melakukan salat subuh berjamaah, dan kemudian beliau teruskan iktikaf di dalam masjid, baca Al-Quran, berzikir, melakukan kebaikan sampai terbit matahari. Kemudian beliau tunggu kira-kira 15 menit sampai 20 menit. Kemudian beliau sholat 2 rakaat. Beliau Rasulullah SAW mengatakan, barang siapa yang sholat subuh berjamaah, kemudian masih terus melakukan ibadah sampai terbit matahari, ditunggu sebentar sampai benar-benar agak tinggi, baru kemudian sholat 2 rakaat, maka dia akan mendapatkan pahala layaknya orang yang haji dan umrah yang sempurna. Di siang hari, Rasulullah SAW melakukan apa yang biasa beliau lakukan. Akan tetapi di bulan Ramadan beliau lebih sering lagi untuk beribadah, membaca Al-Quran, berzikir, mengumpulkan para sahabatnya untuk kemudian memberikan nasihat-nasihat agama. Kecuali jika Rasulullah SAW sedang melakukan perjalanan atau bahkan peperangan. Bukankah perang Badar terjadi pada bulan Ramadan? Bukankah Fathu Makkah, penaklukan kota Makkah juga terjadi pada bulan Ramadan? Ini artinya bahwa puasa tidak mengurangi aktivitas Rasulullah SAW dan para sahabatnya. Justru puasa menjadi kesempatan bagi Rasulullah dan para sahabatnya untuk lebih giat beribadah dan lebih banyak beraktivitas dalam kebaikan. Rasulullah SAW kemudian di akhir waktu berpuasa, beliau memanfaatkan untuk ibadah. Beliau menganjurkan kita untuk berdoa menjelang waktu berbuka, karena waktu itu adalah waktu-waktu di mana kita dianjurkan berdoa, dan doa kita tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah SAW menyebutkan, inna lis-shaimi 'inda fitrihi da'watan la turad. Sesungguhnya bagi orang yang berpuasa ketika dia berbuka ada satu doa yang insya Allah tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau mengajarkan kita untuk berdoa ketika kita berbuka. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Dhahabat dhama'u wabtallatil 'uruqu wa thabatal ajru insyaallah. Kemudian Rasulullah SAW berbuka dengan rutobat, kurma-kurma yang muda. Jika kemudian tidak beliau dapatkan rutab, maka beliau berbuka dengan tumairat, beberapa butir kurma.
Dan kemudian jika beliau tidak mendapatkan kurma, maka beliau minum beberapa teguk air. Itulah Rasulullah SAW yang mengajarkan kepada kita kesederhanaan ketika makan sahur, juga ketika berbuka puasa. Sehingga Rasulullah SAW mudah bagi beliau beraktivitas, nyaman bagi beliau beribadah, sehingga malam harinya pun beliau beribadah dengan penuh khusyuk, dengan penuh khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau kemudian salat maghrib. Selesai salat maghrib, beliau pun kemudian berkumpul dengan para istrinya. Jika ada makanan, beliau makan. Jika tidak, beliau kemudian melanjutkan menunggu waktu Isya datang. Kemudian beliau datang ke masjid untuk salat Isya berjamaah. Setelah itu kemudian Rasulullah SAW melakukan salat malam, salat qiyamul Ramadan. Beliau salat di masjid, diikuti oleh para sahabatnya. Ada juga beberapa orang yang salat berjamaah, ada juga beberapa orang yang salat berjamaah. Tapi ketika itu tidak salat dalam satu jamaah, dipimpin oleh satu imam. Jamaah salat tarawih sebagaimana yang kita lakukan sekarang itu terjadi pada masa Khalifah Umar bin Khattab. Ketika beliau mendapatkan ilham untuk kemudian mengumpulkan para sahabat Rasulullah SAW di malam bulan Ramadan untuk salat di bawah pimpinan satu imam. Dipilihlah ketika itu sahabat Ubay bin Ka'ab. Dari sejak itu sampai sekarang kita lihat tradisi yang baik, satu kebiasaan yang baik, bid'ah hasanah dari umat Islam, salat tarawih berjamaah di belakang seorang imam. Rasulullah SAW salat malam, beliau terkadang melakukannya sebanyak 11 rakaat. Bahkan terkadang beliau melakukan lebih daripada 11 rakaat. Rasulullah yang mengajarkan kita i'tikaf. Dan beliau sering melakukan i'tikaf di bulan Ramadan. Akan lebih sering lagi jika datang 10 hari terakhir dari bulan Ramadan. Beliaulah yang mengatakan, iltamisuha fil ashril awakhir min Ramadan. Carilah Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan pada 10 hari terakhir dari bulan Ramadan. Hari-hari itu adalah hari-hari yang menentukan untuk kita bisa menggapai malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dan Rasulullah mengajarkan kita untuk memperbanyak iktikaf di dalam masjid, berdiam diri di dalam masjid, beribadah, berzikir, membaca Al-Quran, menimba ilmu agama selama kita berada di dalamnya. Itulah bagaimana Rasulullah SAW mengajarkan kita kebaikan di bulan Ramadan, agar kita benar-benar mendapatkan rahmat Allah, maghfirah Allah, dan dibebaskan dari siksa api neraka. Semoga kita termasuk orang-orang yang menjadikan Rasulullah SAW suri tauladan kita dalam mengisi hari-hari di bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Fi qalbi Rasulullah, fi qalbi في قلبي لهيبي